sepanjang hidupku diberkati. Bila bangun pagi hari, sang berganti malam, aku diberkati. Diberkatilah orang yang mengandalkan Tuhan. Diberkatilah orang yang mengandalkan Tuhan. Diberkatilah orang yang mengandalkan Tuhan, yang menaruh harapan hanya kepada Tuhan, yang menaruh harapan hanya kepada Tuhan. Hidup Wahisaina. Boras Merijalan. Diberkati sepanjang hidupku diberkati. Bila bangun pagi hari, sang berganti malam, aku diberkati. Aku diberkati sepanjang hidupku diberkati. Bila bangun pagi hari, sang berganti malam, aku diberkati. Diberkatilah orang yang mengandalkan Tuhan. Diberkatilah orang yang mengandalkan Tuhan. Diberkatilah orang yang mengandalkan Tuhan, yang menaruh harapan hanya kepada Tuhan, yang menaruh harapan hanya kepada Tuhan. Wahisa.
buka dompet. Baik beri. Tiga dompet nih bang. Goyang-goyang, mari bergoyang, agak mainan, kerana poso, rasa dahi, tak malukan, rasa dahi, tak mariakan, kita bergoyang, bersama musik gendang, mari bergoyang, Sudah dompet nih bang. ulang dombe, kita nomor busuk, orang pahitan, par happy hagan, pada uhita, tutup di pikiran, tarik penghita, rujuk di pikiran, kita bergoyang, bersama musik gendang, bergoyang, Kalau udah nampak uang jago, jangan goyang. iya eo, iya eo, iya eo, ah ah ah, iya eo, iya iya eo, iya eo, ah ah ah. Ikuti goyang-goyang ke kiri dan ke kanan, tangan di atas, bergoyang sampai mati. Bergoyang sampai mati. Oh, si kau memang asik sambil bergoyang ini. Lamboy na merah. Awas si Gati, boy lamboy mari tinggi. Awas si Gati, boy lamboy mari tinggi. Goyang. Ea eo, ea eo, ea eo, ah ah ah. Ea eo, ea ea eo, ea eo, ah ah ah. Goyang inang. Asik hehe, mana? Ulang dombe, kita namar usok di urang pahitan. Oi, tambay pa rin ba? Parang hitan, sutok di pikiran, tarik konhitan, rujuk di Ang komando ang Kevin sa Haldor, ipinawin na manotor. si kondang, mari bergoyang, rapakot di kondang. Ea eo, ea eo, ea eo, ah ah ah. Ea eo, ea ea eo, ea eo, ah ah ah. Kiri goyang-goyang ke kiri dan ke kanan, tangan di atas, bergoyang sampai mati. Tangan di atas, bergoyang sampai mati. Asik kau memang asik Sama sa sambil aso, inaruhan niya ka bariban na asik ako. lagi. Goyang mari tinggi. Asik lagi. Goyang mari tinggi. Ako habi ang kabariban ko lang. Sayang ng best auto, bulong manahan. Masa kami nang hirap, kawereng tinggi. Saya tiada doa,
Nah, dison adong do pasatami ida las do dekke sitio dekke sudurudur. Asa totong martanya kami tu amata pardenggan basai. Tuduluk kamu rap udur, tutoruok kamu toktong ma rap udur. Songon hatani nama tua nama tokon nakok kamu tuduluk dapotan parbagan nalomak. Turuk kamu tutoruon dapat bual natio. Pinatikon husur matutu di topi ni tabian. Tu dia hamu helakku boruku suang songoni peparani raja namang buru nami mangalaka setu simapat dapat tapak saulian. Silok boti mahami namang buru. Anom raja to. Las nak pertendeu muna. Baik kamu lam tutio nama multa homo tujulun neron. Lomak apa baganan lumak. Salah homo tujulun neron. Songon hatan istitio marahono. Titimana ni toba. Asakol pangarauna. Otik susadi bere amat terlibat. Ikan. Jadi mereka kol. Borok mamu tu. Berenjokol. Pamukul. Pasakan. Pak Mekal. Perwojo. Pasade ke. Pak Mekal. Niani na nang dapat tapikan niyan may peran. Jadi songoni mak Molon na madabani na mga na po tapyo. mangido sangat Mana po tapyo na karing na madabani na maon. Ima partonting ni perjabaran. Nanang si pasaton nami bolo tumpe. Rapat do tinggal panganan raja. Bigaranay. Molo petusonon na boy pasangan tulangmu las marohab. Betul ni Bino. Pita nani mo Dapat tumakol. Niyan peran. Pak Mekal. Tibu bago na poton. Aka ba Pak Mekal. Peran. Dapat tumay. Yung bebe no di kami. Dapat tumay. Peran. Nilang dapat tumay. Molo petusonon na boy pasangan tulangmu. At amata di batama na manggoy pas-pasona. Inabat tapyo. Buat mo si. Usap mabuan di kaidam mo na. Usap mabuan. Bolak kaboru doang mo. Usap mabuan Raja dam mo na. hutang. Ilayani pe. Usap mabuan kamu. Pangalan mo na. Pangidoak kami. Pasura mo. Mulak kaboru na matong. Song matong do ba? Gido ah. Mawasan no rohusi tong. Sudah. Nga amam may tutang ito. Ngano be. Pamika. Jadi sama Siti
ina sendo nai sudah nai asli nai jadi molohani setongan ni ama yang ada tado ina bertani yang mas asal dia memang keluarga tapi kamu jadi keluarga yang bahagia tujuan lagi jadi adong dos yang hani ina pesan tua amang pendeta do ina anak amang pendeta do inang saya uluni budaya saya ina jadi kami berpesan manido mapangian asal dia menyang amang pendeta do inang na jadi permahan di jolo ke amang na inang unang permahan di pudi molo permahan di pudi kemungkinan di pinarmahan ini kemungkinan nang terbodoh dia betul alai molo permahan di jolo nagabi panutan maamang do inang jalan nabi dua munai na pinarmahan munai nagabi maruharama na nang mangikot anong ido pesanan so nina nang di inang mo punisiyago igok kando jojo munay nang kuhanuan so matia peparan namin yung inang jak ko ninang magibagasan as moa salu nang keluarga magasotan ibagasan ay kaso mga sa ibagasan sa seryo sudah na isang hasilot online dari soalnya nang hata nakapasa kami keluarga ni naka-opunisiagus di ang pendeta inang pendeta mauya temari tuata mauya temari kasal marga dia do hamu raja nami lima tulang ni hela nami mau dia tema di hamu dia maname manalu salu ama hamu robong muna na upadok ya mandok mau dia te nakin nga disukuk kamu mame taringot tu kita nama sisukunan di marga nami ba marga sebelum ba tulang ni hela muna berana botima gabi ma dihamu raja ni serta video mengalap sangat jauh dihamu raja nami nomor pangkasih nak kini hutang ni hom mereka si bulun serta video dihamu raja nami on hakamana dulu dah Allah mudah-mudahan orang semua dihamu dilegal-legal tutur orang semua tutur dinarohami mendapat tok kamu 5 tulang ni hela nami apa rasidoli dinarohani nalaho pasahaton tuhor sinamok ni buru nami i godang do ijalohami waimpe totong mapasahaton nami tuhamu tulang ni hela nami legat tutur nami asa totong magabe hot mahita si sadabun molo di jolo nami buru nami on buru manalu molo di jolomu totong ma guru namion guru sipul ida marsogot haruan molo hamu di jolo hami ma di puri molo hami di jolo hamu ma totong di puri atong tung songo dia ve cinamo ni guru nami upasa tuamu lega-lega tutur nami otik godang na las marohamu matjalo song hati ni nama tua mana dokon titim mana tinova golang dombong pangarahu na odi sesadia pe sinamo ni boruk taon buru namion nalaho buru muna upasatami tuhamu setuhat tama nama nabai pasu-pasu na atong upasatami ma jalo mainang jadi ma diho berdua buru sidohan nani nunga marsana beho doho berenamion di dalam bentuk rumah tangga na baru jadi hanya mandok tujuan nyari sada naruhamu degat kamu masih follow ada ate buru ido sidonan
Jenungain, malaho baru. Di Jolo ni Manaluho baru Manaluho. Alam mo rin di Jolo namin na, kursi bolon da ito na. Jauh nak sigaroham. Tuhami, tulang ni na mga napon. Marga si bolon. Asa totong bagak dinggan, tujulan nyari. Jenungain pe, di ho baru, pa mauliate rin kami. Dari suang-suang nang di berename ate totong ho pamimpin di rumah tanggamu bah totong mah denggan kamu irus-irono name bare kareng menguti asalas prohana misaluna hanya katulangmu songone do maka hula-hula simat wa manalu di ilu dulu siron name ate bah songone mah siron name jadi maipe di hamuna dua asaron nane asa ni sita batua parlenggoman ni deke na hongkong di batama tong silot tua di hamu horas tuare kan maingho di paro Hemma itu. ba tua la maina tua sikorong di duluk ni purba tua nana mah tua boru tuare kan mehoti tu hamu tentang laho marlas ni roha Hemma itu. Soni mah hatana uli hatana Sekali aman raja bola, sekali mainan, bilang sorry pada saat kami di Hamuna. Oh tangan kau sahutan, lalu tu pesta wujud, biarlah namion. Kau dupehang, dohot perporuan, pada foto kamu tulang di Mangolion, danai pasahaton, titi malaku pon, baru tujuh bulan, galian talon, luna marjapu, uluk di simang lasuna, di jalan mati di maraku, di opahata basu-basu. Yakani audulan, pahit pacamuran di rere, rayu doi baru ditulang, uri sepedia lapere, rayu doi baru ditulang, uri sepedia lapere. Sekali makan, awang raja bolong, sekali mainan, bilang sorry pada, sekali dihamun, kalian nolong, saya horas si kabe. Manalu. Malas birohamate na guru. Jadi si dohron nai martang yang mahami tu amat talu. Nomor 2 di bata. Asang dia matujulan niaro. Tum lam gadana hai paso di naburu. Asa buhi totong nalaho mangajari buru nami on ima parumenmu. Asa dohron nami ma hatani nama 2 emenista batua ma perlinggoman ni Siboro. Setuhan tama na mga letua jala liling mahita di Paroro. Naburu upasa tani ma ulus pasamot. Kanyang nami matua mata pertinggan basa. Unang bereng naburu. Baru tikos juga kamu unang anong gabi. Unang pola bereng songod dia pintu ni ulus. Iya, apa speaker ganay? Apa speaker ganay itu? Las marohamu naburu. Alamar las ni roha duhami ng pasahat tono. Asang dia matutu ulus pasamat ng pasahat nami tu naburu. Mana puti na uli, mana puti na linggam maliho naburu tujulan na yon. Masamo amang. Oh, Masamo na masamok na uli, masamok na linggam. Dinujulan ni Rod dan naburu dah. Asa dohonon nami mak. Ador haluka tutugu-tugu ni lopu, ador atiti tutugu-tugu ni horbo. Pengen saur madua mana boru payu tiu
tahu bu sahat tu namar nini sahat tu namar nono duku pasatan yang nong ulo soto amuna baru asa orang yang dua masa saat disolu ditogu saat disolu ditogu toh di rondang bulan saat mana baru leleng mangolu satu panggabian satu parhorasan diramoti Tuhan par musik nami ala ning pasaton ulos pasamuk mahami tu naburu nami bek kamu ma musik na hopat tulis si kacang rabuong masa to kumatuho lai silasap masa to kumatuho ito pinaribo pagi dua tuduhan marite-hite ulos pasamo to akiat mahipas-hipas kalah horas-horas jala pengik saur madua hitabe orang pinong nagabe helantu guru pinong nagabe baru main masih ajuang kita diam pada hurang bature kita diam pada hurang tengga tak kasih mampar salisia kau lahot maholong nasia Tuhan darahot maholong namar siha nampak tulur hita tudorok tudoruan orang Arwah sa magihita sa luhut na produsyon. So namang so nari nunga di basada Tuhan ang wamang siya bagas jurone na pinon markite na pusunod. Posro ako lang mula ka dyan ako magkatay ulang ko ako mapoto hata. Alay ditik bukar ko karo. Ison rohami basahan ulos sigat jang rapo. Mangulosi pada muna ang mangulosi lagi mo amat kanibatalo. Sialani saya taguguma martani ang tutuhan ang giat ilea dihamu baljulo dihamu na dua dami na sumuro. Jadi di son namang mulo uluson mernilai alayang mo pasu-pasu na siya Tuhan yang mernilai sepanjang hidup sepanjang masa di son usong nopen way ngamang nabuhay mo sa pasahatan ito hamuna unang gibirik ka mo sa nilay na say itanihot-huhat tama talyang ka ipasahat at ka na sinaka ni Rohamuna tulus at ka napinigilan ni Rohamuna suluanon jadi iso naman ang dua usaw nga nung malilig ka mo masigagdaan alay hunok kamu ko naman juluman na lima sabar kamu mang juluman mo lima kamu basta limas duktong mga muli bagatanyang na mangulo manglong tutuhan kasi abuwa kumakang kamu magdami solong lamang na soksoni ng bugol sebenarnya niya tahu yang beriman tapi yang ada dua jangan lupa yang ada ingatkan mu itu mulai dari dulu sama orang tua jangan berubah tidak ada mama walaupun mertua minum tak labur yang baik minumnya boleh yang baik banyak berdoa mamanya itu ada yang bisa saya bilang semua kebaikanmu keluarga kita selama ini jangan berubah ya nang ya harus baik sama mertua ya nah, jadi mama itu sekarang kau jadi dua mamamu ya bukan mama aja lagi kayak gitu kau buat sama mama baiknya mama mohon harus kayak gitu sama mertua menang ya biar tetap kau anak yang baik banyak berdoa jadi di rumah tangga itu nang mana tahu ada masalah itu tetap harus ada jadi kita enggak usah ngoceh hanya ngomong sama yang kuasa nangnya berdoa nangnya buat imanmu hanya itu aja yang bisa dibilang mama semoga bahagia rumah tanggamu nang ke depannya langgeng bahagia merburu nang tujuan hasil Tuhan
Mapangi waktu. Mau lihat. Inilah dokter guru teh. Terlunggu lima tuh guru ku ingot po dan omak. Nggak dua be omakmu. Sarupahon, papenamu tuh omak bisa madua. Asa sahak mapas-pasun itu hatuamu. Song hatani nama dua nama dokter. Dua lak dua sikur hiduluk itu berdua. Tuhan anak do boru mahamu. Dongamuna saur madua. Bintang narumiris opun nasumoro. Setubu ma anak dihamu riris boru betung batu tanawi sasa isolu sa matu betean nu pasatani ulus tuhamu tulus hela tuhamu sesaat mai tabang liling bangulu jala horas-horas itu pagi Tuhan jadi permusin nami eneng pasaton ulus hela nama kami bek kamu ma duluan musik nak batu langsung dah ya tahu betul Oh, ya saka baba dah saka baba. Iyo, atau main ang muda kokoro pakata ono tuh elap Yon, pasato kumatuho madagela. Namadok. Simbol ni obat puloson. So, ot kamu lihat ko so sa kaposomo. Jalahang ura sa amang. Perbaritan ng hidup mo. Ang tulang selalu mengharap itu harus teruskan. Pantang mundur. Jangan menyerah. Tapi berbagi. Itulah kemudian. Jadi usul nama, buat kamu mau tulomoni rohani Tuhan. Mulalau hamu marbarita naulik, menangaliat kamu amang, umabok kamu ulusmu, dan lumobi mengadopi ada di angka hula-hula muna saluhukna tujuanon mau lihat ini. Permusik nami Yang komander hello Kuna sojak di bawaran No tupai tuziani Yang komander hello Moan mahelangku No tupai rada tadi Ima Nado marlas ni roha di na mangudurhon berutta na majalo pasu-pasu pardongan parsaripeon siang na posona jala adong do di patupa pungwani tuhita di patupa pungwani dalam tuhita jala hita do na majalo adong di patupa pungwani tuwi na muda Ima di napamulidor
kita siap punguan di pasahat do di si anggaran dasar anggaran dasar ini lalu dinita dari lalu dinita atau asa hidup kemahatana si titik masih gopa golang-golang mapain pengalauna tung somanipe dari patupa ni punguan ni dogat tubumi bulu beri baberi nasi bagat batu di batama na manggohi pasuna pasahat ma amuru jalan di sana tutup anak penal jalan di sana tutup dongat tubuh ima nama buan ulus nagajang storok rabu ima di nala halalasni rohatta di nama udurhon magalo padonga saripeon ni boruta do elata nasagot sahatu na pasahatong batu sulang nagot turita manali ulos sigatjang nagajang storok rapu na siap pumuata moloong ulosong samanido dihita nataberapon peraturan na adong di pumuata jadi dihamuna ibotokku disorodo hula-hulam na siyang pagabado do paribam mo napasahatot ulos sigatjang rapu asa ang giyak mo mamaso dihamuna tujulan narion dohot keluarga na bahagia hamuna tu ari masugo asa dohon ma hatana Fitang lang Peres Abdullah Suramaw anak pedi hamuna Peres durung pe punto sa sulu sa tupanggarian sa mamo tupangharasan sa ma tupanggarian madu sa manima hatan ulos yan tumuan ni Manalo ima hula-hulam na siya bagat batu sa nari pasata ma tu dongat tumunami na tugas si mamora na siya marati Lima nang liya kang niwa son roro kami tuwan tugas mamora na siyan si Meranti iman siala nang majalo pasu perbukuan saripeo lima guru do helata siya bagas joro gituani margili na posona jadi son kang arong do son songat anggaran dasar ni patuban ni tuwata jadi otik sosialia peon kesepakatan bersama dengan kangon baik jasma rakyat kang majalo waktu nang di buru namin ng kailan namin sa hatan ni netutwa madoron namin ikijang maarirang ito mga panggugunan baran muna na sujari sirang tondi muna marsigong matutura dyan namin iba kasas sadarion inangate di helata do di boruta tangiang ni saluhu STM persahutaon cinta kasih tujuan narion anggiat sihut tiapang sihut dijual mon naong tapahuta ima boruta tuhuta say sungayabong do sungayabong alani mainang anggiat matujulan narion sian kewajiban ni STM ta persahutaon pasaton nami ma anggaran dasar doho sada ulus panggabei tuhelata doho tuburuta asa doho nama songon dihatani nama tua asa dekeni sibalean manani tu horsial lapo horas matong punguan ni STM na mga leang songonima hamuna suhut nama jalo Mauliati matutu dihita nama dongat mang tugas si mamora narong di bagab batu suang songoni dihamu dengan tubuh nami nasian merakti terbuka doh orang nirohamu di pasat tamu do tutu songon anggaran dasar imatu ngamudon songon kesepakatan di pungan muna terlumo bima dihamu raja ni dong asal tanami sehingga matutu dos marhata tujulan niaron setu hatta mana-mana baya kapasu-pasu na duhamu mau lihat mak siluk bodi mak demang pe par musik nami Mula tema udok tuamu
longat tubuk kunaro siapa ngebatu. Tinggi di hami di bagasan sadarion. Bereng jauh-jauhan. Calilingon cai dokoro amang borum. Sonari hok maho gabe helakku. Ayala pobe bolkon. Unang begay. Nang sonari me talo ho pas-pasu na siyan joro di kuhatay marhide na posona. Pero may di bagas roham. Helakku. Langsung mulai aja. Sialan itu sudah duduk di bolai sialan ate aku turun di lapang marhasona udah bakal semangat asal aku sangat kali kesir masalah kali kusir masalah beng beng kali kusir masalah kali kusir masalah beng beng Dua ulus naik, dua.
Bitawi, ayo taboro de que dariura, de que ni toba hongo, parto Bitawi. Masak sokola di ropa, dahola naso di bola bola, ayo taboro de que dariura, de que ni toba hongo, parto Bitawi. Ayo taboro de que dariura, de que ni toba hongo, parto Bitawi. Dari